zemaljskoj kugli. Ima li sad ide lagano jebem u dečke? No i sada hoće da se uradi, da to bude kako valja. Sve nasilu, sve, ja ne mogu da budem pametan, šta evo jebe, ti sunce, krvavu pitku, sve je neko drkanje, nešto. I sve ide kako valja. Sunce u pitku, samo razvaljiva, jebi se mater, ja mam ti fabriku u pitku. Rada i majku ti u pitku jebem. Josuda koji me usudio jebem u dete Josuda. Mene je dobilo su, jebem i ti migavčić u pitku. Odakle te napaja jebem u kuću i kućište i dete mu jebem. Bože jebem ti u pičku mamajle, ti jebem mamajle u pičku. Pa šta to mora da me jebeš, jebem ti jebenu majku u pičku. Napojilo. Pa što ga napoji jebem ti dete, odakle ga napojiš? Možda smrdi. Da će smrdi. Nešto gore. A dole si, jel tetne sad drugo? Upravo. O Jovane, o Nikola, o sunce vam u pitku jebem, paš koji je me osud osudio, jebem ti osuda i majku u pitku. Te ga ne spojiš, štete ti jebem u pitku. Dobre, ideš.